Ushobora kuramutsa bariko baradukurikirana, mongere mu bidondore. Ego, nitwa Emmanuel Hakizimana, nsanzwe ndi urongoye ishirahamwe ry'abakora mu gisata c'amagara y'abantu, cyane cyane mu gisata cyo gupima ingwara. Iryo shirahamwe naryo rikaba ryitwa ANTEBU, ni ukuvuga Association Nationale des Technologistes Biomédicaux du Burundi. Ego. Mwakivuze mu Gifaransa, murashobora kudusigurira mu Kirundi? Mu Kirundi ni ukuvuga ni ishirahamwe ry'abakora mu gisata cyo gupima ingwara kwa muganga. Ego. Mbe mwatanguye ryari? Mwatanguye gute? Ishirahamwe ryacu ryatanguye mu mwaka w'1994, hanyuma ritanguzwa n'abize ico gisata biyumviriye kuja hamwe kugira ngo bashobore gukorera hamwe, cyane cyane kubw'iterambere ry'ico gisata nyene, ariko cyane cyane bagomba kugira ngo banahanahane ivyiyumviro kugira ngo barabire hamwe ingene uwo mwuga wari ukiri mushasha ico gihe woshobora kuwuteza imbere. Ego. Hanini mwari mufise intumbero yahe? N'ikihe kintu mwashaka gushikako? Igihe iryo shami ryatangura, intumbero nyamukuru kwari kugira ngo bashobore guhuza abize uwo mwuga, hanyuma bamaze kubegeranya bakabahuza, bashobore gukarishanya ubwenge, ndetse bashobore no gutegurira hamwe iterambere ry'uwo mwuga rya kazoza, ndetse bashobore no kuzogenda barakorana n'abazogenda baraza ko imyaka izogenda muri ico gisata, kugira ngo barabire hamwe ingene umwuga wotera imbere ndetse ugafasha igisata c'amagara y'abantu. Yego. Mbe n'abahe bantu mukorana, donc abantu mwisunga? Ego, uyu munsi mu bisanzwe iryo shirahamwe mu gutangura, iciyumviro c'uwaritanguje yagikuye mu ishirahamwe mpuzamakungu risanzwe rihurikiyemwo abakora uwo mwuga, ni ishirahamwe bita ASSITEB. Ni naryo shirahamwe dusanzwe dukorana nk'umu partenaire wacu, ariko kandi uko imyaka yagiye iragenda twagiye twunguka inshuti, zaba izaha canke izo hirya y'amazi. Uyu munsi turakorana n'ishirahamwe ririmwo abandi mashirahamwe yo muri Afrika y'abakora muri gisata cyo gupima ingwara, ni ishirahamwe bita ECSA, ni ukuvuga ni East Central African. Rero ni ukuvuga ngo nabakora muri ico gisata cyo gupima ingwara muri Afrika, yaba iyepfo, yaba muri sud no muri centrale ya Afrika. Ego, ariko kandi turakorana n'ubushikiranganji bw'amagara y'abantu mu bikorwa bitandukanye. Mbe kuva mutangura iryo shirahamwe kugeza ubu muri bangahe muhurikiye muri iryo shirahamwe? Ego, uyu munsi abanyamuryango bagize iryo shirahamwe bagera ku 436, bakaba bari mu ntara zose zigize igihugu cacu ndetse no mu makomine yose agize igihugu cacu. Ego. Mbe twumvise mu ngo murafise ihuriro mutegura gukora ku itariki 18, azoba ari ku munsi wa gatandatu. Mbe muyitegura gute? N'abahe bantu mutumira? Muzaba muri kumwe na bande? Bizoba bimeze gute? Murakoze. Kuri uwa gatandatu igenekerezo rya 18, twara ishirahamwe ryacu ryarateguye ihuriro, ico bita mu Gifaransa Conférence de la biologie médicale. Ni ihuriro rivuga ivy'ubuvuzi no gupima ingwara. Iryo huriro rero twariteguye mu ntumbero yo kwifatanya n'ubushikiranganji bw'amagara y'abantu, na cyane cyane ko mu kwezi guheze twahora mu kwezi mu gihe twariko turahimiriza abenegihugu cyane cyane kurwanya ibijanye no gukoresha imiti mu buryo butari bwiza, byo bita résistance aux antimicrobiens, kurwanya yuko abantu bakoresha imiti mu buryo butari bwiza, hanyuma bigatuma mu nyuma ingwara zategezwa kuvugwa n'iyo muti zitakivugwa nawo. Rero natwe rino huriro twarigize mu ntumbero yo kugira ngo tumenyeshe baba abakora mu gisata c'ubuvuzi ndetse n'abenegihugu muri rusangi ibijanye n'ukuntu. Imiti yokoreshwa ku rugezo rwiza ndetse no mu buryo bwiza, ndetse n'uruhara rwa laboratoire cyangwa inzu y'isuzumiro mu gufasha kugira ngo imiti ishobore gukoreshwa ariyo yagenewe iyo ngwara, no mu kurinda yuko abantu bashobora kuzisanga igihe kimwe batagifise imiti bavuza ingwara, kubera ko bayikoresheje ingwara zigateba zikayimenyera. Ego. Bisigura ko muri iryo huriro mufise muratumiye n'abatari abaganga n'abanyagihugu basanzwe? Ego cyane. Kino kibazo kijanye n'ikoreshwa ry'imiti ni ikibazo kiraba umuntu uwo ari we wese, duhereye ku bakora mu gisata c'amagara y'abantu kugira ngo bafashe ababitura ingene bokoresha imiti ku rugezo rwiza kandi mu buryo bushemeye. Ariko kandi n'abatari abaganga baratumiwe muri iryo huriro, kuko umuti twese turawukoresha. Ndetse aho tubaye mu kibano, musanzwe mubona ko abavyeyi usanga mu ngo zabo umengo bafise udufarumasi dutoya, baba bafise imiti myinshi bagenda bakoresha. Barakeneye nabo nyene kumva ikoreshwa ryiza ry'umuti mu ntumbero yo kwirinda kuzisanga imiti dukoresha uyu munsi ejo itagishobora kutuvura. Ego. Mbe ni ikihe kintu mutegura kuri kazoza, haba ku magara y'abantu? Muri iryo shyirahamwe ryanyu mutegura iki, haba ku banyagihugu no ku bandi bantu bose bo mu gihugu? Ego. Ishyirahamwe ryacu mu ntango ryatanguye rikorana na kino gisata co gupima, ariko nk'uko mubizi ni igisata kimurikira igisata c'amagara y'abantu yose, kuko ntushobora kuvura umuntu neza mu gihe utamenye ico agwaye, kandi ntushobora kumenya ico umuntu agwaye mu gihe atapimwe muri laboratoire. Rero twavuye dusanga igisata c'amagara y'abantu twogikoramwo ibikorwa vyinshi muri kazoza. Ariko kandi si ic'amagara y'abantu gusa, no mu bindi bisata by'ubuzima bw'igihugu. Rero muri kazoza kandi katara ka kera, tugiye gukora ibisata by'iterambere, kuko n'abavuzi nabo nyene ntibakumiriwe mu iterambere, na cyane cyane ko ari umugambi w'igihugu. Tugiye gushiraho koperative ihurikiyemwo abo nyene bapima kugira ngo bashobore kwiteza imbere ndetse bateze imbere igihugu. Si n'ivyo gusa, twashizeho urwego rwo bita mu gifaransa comité scientifique, rugiye kuza ruragira ivyigwa ndetse rufashanye n'ubushikiranganji bw'amagara y'abantu kugira ivyigwa bimwe bita les études scientifiques, kugira ngo natwe nk'abakora mu gisata cyo kuvura mu Burundi, kugira ngo dushobore kwereka Abarundi n'amakungu ibintu bimwe bimwe usanga tutazi canke tubisoma abandi barabikoze, ariko natwe dushobora kwikorera ubushakashatsi, tugashobora kuronka ibiharuro canke ubumenyi bw'ibiba biturutse mu Barundi nyene. Ego, dufise imigambi myinshi tugiye kurangura guhera muri uno mwaka tugiye gutangura. Nibaza ko abantu barahawe kaze ku wa gatandatu, bazoshobora kuyiyumvira idonido yayo. N'ayandi ayahe mashyirahamwe musanzwe mukorana, aba partenaires banyu? Ego, nari navuze ko turakorana n'ishyirahamwe mpuzamakungu rihurikiyemwo abakora uno mwuga nyene bita ASSITEB, ni ukuvuga Association Internationale de Technologistes Biomédicaux. Hanyuma turakorana n'ishyirahamwe ryo muri kano karere, cyane cyane ririmwo abakora uno mwuga. Ni ishyirahamwe novuga ngo mpuza amashirahamwe, ko rihuza amashirahamwe y'abapima muri kano karere kacu ka Afurika, yaba iyo hagati canke yaba iyo sud na nord. Murakoze. N'ikihe gisabo wosaba leta canke abandi bantu bose bashobora kugira ico bafasha, bivanye n'imigambi mufise, bivanye n'ivyo mutegura gukora, mwosaba iki? Ego, ku bijyanye n'icyo twosaba kuri leta ni uko nk'uko tubona ubushikiranganji bwatanguye umugambi wo kwitaho kino gisata cyo gupima, twosaba ko leta yoshiramwo uburyo ndetse ikongereza ingufu cyane, kubera ko turacabona ibipimo bimwe bimwe abenegihugu b'Abarundi bibasaba ko baja gukoresha hanze, kandi ivyo ukunda ko natwe tuvyikorera. Hanyuma kandi hariho ico nokwita amaserivisi canke ibisata bimwe bimwe vy'ipimiro bitaratangura gukora mu gihugu cacu, kandi rimwe na rimwe abenegihugu baba bakeneye inyishu zavyo. Rero nk'ubushikiranganji bw'amagara y'abantu bwokongereza ingufu cyane mu bijanye. no guteza imbere kino gisata, kugira ngo ndetse dushobore kuronka amalaboratoire y'akarorero mu karere, kuko amalaboratoire yemewe ku rwego mpuzamakungu, kuko nabamenyesha yuko gushika uno munsi nta laboratoire dufise mu Burundi yemewe ku rwego mpuzamakungu, imwe bita mu Gifaransa accréditation. Rero biragaragara ko bigikeneye ko leta ishyiramo inguvu nyinshi cyane kugira ngo kino gisata gishobore gutera imbere. Ariko kandi turasaba n'abavuzi ndetse n'abenegihugu guhurumbira kino gisata, kubera ko nico cyonyine gishobora kumurika kugira ngo abantu bashobore kumenya icyo bagwaye, ndetse kandi nacyo gishobora gufasha kugira ngo dushobore kumenya imiti ibereye ingwara. Hanyuma ku bijyanye n'ishyirahamwe ryacu, dusaba leta gufata mu mugongo cyane cyane, si twebwe gusa ariko n'amashyirahamwe y'abantu bagiye hamwe bakora ubuzi bumwe kugira ngo bashobore guteza imbere umwuga, kuko igihe umwuga uteye imbere na leta ibifashijwe kugira kuko gushika ku ihangiro ryayo muri ico gisata. Yego. Murakoze cyane, turabashimiye. Murakoze cyane namwe. Karibu kandi. Murakoze.